Pamiarsa, Ketua KPU Provinsi Bali I Dewa Agung Lidartawan maosang pacang nglawan sapasira ugi sane maupaya ngusak-asik pamargin pilkada serentak 2024 ring Bali, pamekasnyane ring Buleleng. Parindikan inucap katugesang rikala parikrama simulasi pencoblosan miwah penghitungan suara pilkada 2024 ring Kelurahan Kampung Baru, daweg rahina Redite sane sampun lintang. Anggan dane nugesang pacang nerus maupaya tur nglawan sapasira ugi sane ngusak-asik parikrama pilkada serentak ring Bali, pamekasnyane ring Buleleng, santukan sampun manados amongan dane pinaka Ketua KPU Provinsi Bali. Dane nguduhang mangda krama ring dura Buleleng nenten ngicen intimidasi wiadin ngusak-asik pamargin pilkada ring Buleleng, mangda pilkada mamargi becik tur demokratis. Ada orang-orang di luar Buleleng, jangan mengintimidasi ke Buleleng lah. Ya, Buleleng biarkan apa adanya, ya, pemilu supaya betul-betul demokratis lah. Ya, masyarakat kita jangan dibodoh-bodohi, jangan ditakut-takuti. Ya, karena target kita juga 75%. Jangan sampai karena ditakut-takuti, nggak hadir ke TPS, diintimidasi, nanti malah terjadi kekacauan di Buleleng ini. Karena saya tahu apa semangat kesatria orang-orang Buleleng, ya, yang sudah kita tahu sama-sama, itu merupakan dasar pondasi hidup masyarakat Buleleng, jangan diganggu. Dane ngaptiang ring pilkada 2024 puniki, tigang benang persen suara prasida ngranjing. Antuk punika, sampunang kantos nenten rauh ka TPS sangkaning wenten krama sane jejeh-jejehin miwah ngicen intimidasi sane prasida ngawi parikrama pilkada ring Buleleng wiadin ring sajebag Bali biut. Kawewehin malih, anggan dane taler sampun nguduhang majeng PPS mangda makarya video antuk durasi 3 menit sane madaging indik parikrama pencoblosan ring TPS, parikrama pemungutan miwah penghitungan suara, napike anut ring uger-uger, miwah napike wenten biuta miwah kecurangan ring TPS. Yasri Yuli, Bali TV.